Lamsogo jotono Sansati Kokborok koktwmao tini norok bai khe tong ai Hiren Debbarma, tini ni Kokborok koktwma rok wngkha. Ha kotor gwnangwi palaijakma hai hasteo palaijak Bharat ha kotorni kesari Doctor Shyama Prasad Mukherjee philsa 70 achaima sal. Ha kotor gwnangwi palaijakma hai hasteo palaijak Bharat ha kotorni kesari Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni philsa 70 achaima sal. A salo haphangni bwkhaktwi panda songchajakha Bubagra Khor Agulini Rabindra Shatobarshiki Bhavan-o. Phaimanjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb, MLA Doctor Dilip Kumar Das, khobwi kubuni adongrok. A salo hasteni montri okra Biplab Kumar Deb Bharat ha kotorni kesari Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni mangthogo khum bogwi borom yapharkha. Pandao kok narwk thangtini montri okra sakha, 75 bisini yaksi haphang tong kosong lukurokno thokaikha, borok tong kosong lukurokni bagwi mungsa kaham nailiya. 75 bisini haphango hasteo CHC tongo jotoi kaisara bachichi center. Phiyaba hasteo BJP haphang kwtal phaiwi bisi thambo kaisai bara CHC center ni sep rijakha hwnwi sakha. Bo teibo sakha, miyani simi hasteo chengrijakha Startup Week samung bwtang. Samung bwtang chengjakha khorok 200 chwla bwrwirokno twiwi. A salo Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni achaima salno rwgwi borom yapharmani Twitter ni bisingtwi Bharat ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi tei bini chubachuni kokrok sai khwnarimani. যাকে দিয়ে যে কাজ হয়, তাকে সেই কাজে লাগানো, তবেই রাজ্য সর্বশ্রেষ্ঠ হবে। অন্য জায়গা থেকে আসার কোনো দরকার নেই, আমরা যারা আছি আমরাই করতে পারবো। আজকে স্টার্ট আপ কেউ কল্পনা করেছিল? আমি আগে চাইতাম স্টার্ট আপ করার জন্য বাইরে থেকে আসতে হবে, এখানে তো লোক নেই। কিন্তু কালকে যখন দেখলাম 2000-এর উপরে ত্রিপুরা থেকে জয়েন করে নিয়েছে, মানে জব ক্রিয়েটার তৈরি হচ্ছে, নিজে রোজগার চাইছে না, রোজগার দেবে বলছে। নজওয়ান, আগে বলা হতো স্টার্ট আপে যাওয়ার দরকার নেই, মিছিলে হাঁটো, রাস্তায় হাঁটো, 2, 4, 5 বছর, তারপর একটা ফিক্সড চাকরি করবে। আজকে সরকার বলে মিছিলে হাঁটার দরকার নেই, তোমরা স্টার্ট আপে হাঁটো, তোমরা অনলাইনে যাও। তখন ন্যাসকমের মতো কোম্পানি চলে আসে, কল্পনা করা যেত না। শুধু আইডিয়া বিক্রি করা, আপনার সোচ বিক্রি করা, সেই তো start up. Start up কি? কোনো কিছু নয়া, নতুন করা, সেটাই তো স্টার্ট আপ। কোনো কিছু নতুন সোচ, নতুন সোচ, নতুন চিন্তা কখন আসে? তখন তার মধ্যে ক্রিয়েটিভিটি থাকে। ও ক্রিয়েটিভিটি তখনই আসে যখন তার মধ্যে জিজ্ঞাসা থাকে। আর জিজ্ঞাসা তৈরি করা সরকারের কাজ, তার সমাধান করার জন্য রাস্তা বের করা সরকারের কাজ। আমি যদি আমাকে জিজ্ঞাসা করলে বলবো, আমি, "না, বেশি জানো, পার্টি যেটা বলছে সেটাই করো, সমাধান হবে।" আগে কিছু না, বড় ঘর থেকে যেটা বলা হতো সেটাই আগে। বড় ঘরে যে নিউজ পেপারটা বেরিয়েছে, যা লেখা আছে এটাই সত্য। ওটার মধ্যে লেখা থাকবে সূর্য তো পশ্চিম দিকে ওঠে, তো আপনি পশ্চিম দিকে ওঠে বলবেন। আর যদি না বলেন তো আপনাকে transfer, punishment, false case, মারপিট। ভুলে গিয়েছে ত্রিপুরার মানুষ। সমাজবাদের নামে ত্রিপুরার মানুষকে কেউ যদি সবচেয়ে বরবাদ করেছে, আমি কেন কথাগুলো বলছি? রাষ্ট্রপুরুষের জন্য ওনার যে ন্যায় নীতি আজকে ভারতবর্ষের মধ্যে নরেন্দ্র ভাই মোদীর নেতৃত্বে প্রতিষ্ঠিত হয়েছে, ওনার যে রাষ্ট্র চেতনা, রাষ্ট্র চিন্তন সাবিত হয়েছে। উনি রাষ্ট্রহিতে সর্বোপরি। আজকে এমন রাজনাথ সিং এর মতো প্রতিরক্ষা মন্ত্রী, নির্মলা সীতারামনের মতো অর্থমন্ত্রী, আজকে ভারত এক জায়গায় দাঁড়িয়ে আছে। গর্ব হয় যখন দুনিয়ার মধ্যে সমস্ত নেতার নাম আসে, তখন নরেন্দ্র ভাই মোদীর নাম আসে যে কোনো দেশের বা পুরো দুনিয়ার মধ্যে সবচেয়ে neat and clean প্রধানমন্ত্রী, কোনো রাষ্ট্রীয় নেতৃত্ব তো একমাত্র নরেন্দ্র ভাই। দুনিয়ার মধ্যে সবচেয়ে লোকপ্রিয় নেতৃত্ব নরেন্দ্র ভাই। দুনিয়ার মধ্যে গরিবের মাসিহা নরেন্দ্র ভাই। দুনিয়ার মধ্যে IT hub করার জন্য যে প্রচেষ্টা কম সময়ের মধ্যে নরেন্দ্র ভাই। ডিজিটাল ইন্ডিয়া নরেন্দ্র ভাই। গরিব কল্যাণ যোজনা নরেন্দ্র ভাই। 80 করোড়, 80 কোটি মানুষের কাছে ফ্রিতে চাল নভেম্বর পর্যন্ত। কোন আন্দোলন করতে হয়েছে? কাউকে বলতে হবে? হয় কি আপনি আপ চলে আসে, তো কিছু কিছু লোকের স্বভাব হয়ে গেছে যে আন্দোলনের ফলে এই সব কিছু হয়। সেগুলো যদি না হয়, রাস্তায় যদি না নামে, তাহলে কি আর কাজ হলো? ত্রিপুরার মানুষকে আজকে রাস্তায় নামতে হয় না। আর আমি দেখি যারা এই রাস্তায় নামে, এরা কারা? এরা এই প্রজাতির এক সিস্টেমের কিছু লোক, তাদের জীবদ্দশায় সেটা চেঞ্জ হবে না। তো থাকুক ভারত ডেমোক্রেটিক কান্ট্রি, এটা তো চায়না নয় যে গুলি করে মেরে দেবে। বন্দুকের নলের মধ্যে সমস্ত শক্তি, যা বলবে তিন আদমি সেটাই করতে হবে। এই ভারতবর্ষ, 130 কোটি ভারতবর্ষ, ভারতবাসীর দেশ, এখানে প্রধানমন্ত্রীরও আলোচনা করা যেতে পারে, মুখ্যমন্ত্রীরও সমালোচনা করা যেতে পারে। এটা হচ্ছে ডেমোক্রেসি, কিন্তু আগে ত্রিপুরাতে সেটা করা যেত না, আজকে করা যেতে পারে। বিপ্লব দেবকে গালি দিয়েও সামনে দাঁড়িয়ে থেকে বিপ্লব দেব কিছু করে না, কিন্তু আগে পেরেছে? ছোট্ট একটা এলসি মেম্বারকে কেউ গালি দিয়ে রাস্তায় দাঁড়াতে পারবে? বাড়ি ঘর তুলে ত্রিপুরা থেকে বিদায় করে দেবে। সেদিন মানুষ ভুলেনি। আজকে এই স্বাধীনতা ত্রিপুরার মানুষ পেয়েছে ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির রাস্তা, সেই রাস্তায় নরেন্দ্র মোদীর মতো প্রধানমন্ত্রী, অমিত ভাইয়ের মতো গৃহমন্ত্রী তখন পেয়েছে। তাই আমি আশা করি আজকের দিনে নরেন্দ্র ভাই মোদী এবং অমিত ভাই শাহর যে রাস্তা, সে রাস্তা এই রাষ্ট্রপুরুষের রাস্তা। ত্রিপুরা তো আমরা সবাই মিলে আজকে সেই রাস্তাতে চলছি। আমি আশা করি এই করোনার মধ্যেও আমরা এগিয়ে যাচ্ছি। কম সময়ের মধ্যে আমাদের স্বপ্ন ত্রিপুরাকে সর্বশ্রেষ্ঠ বানানো, ইনফ্রাস্ট্রাকচার এগিয়ে নিয়ে যাওয়া, আমাদের ছেলে মেয়েদের ভবিষ্যৎ নির্মাণ করার জন্য ব্যাঙ্গালোরে, পুনেতে না গিয়ে এখানে তৈরি করার সেই দিশাতে আমরা কাজ শুরু করেছি। ত্রিপুরা পিছিয়ে যাওয়ার নয়। মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর আশীর্বাদ রয়েছে, গৃহমন্ত্রীর আশীর্বাদ রয়েছে, আর সর্বোপরি যে রাষ্ট্রপুরুষের রাস্তা রয়েছে, সেই রাস্তাতে চলে ত্রিপুরাকে আমরা নিশ্চিত সেই জায়গায় পৌঁছে দেবো। সবাইকে অনেক অনেক। যখন আমরা মুখ্যমন্ত্রী প্যাকেজ দেবো 7 লাখ মানুষের কাছে, তার মধ্যে চাল থাকবে, ডাল থাকবে, আলু থাকবে, পেঁয়াজ থাকবে, তেল থাকবে, লবণ থাকবে, সয়াবিন থাকবে, গুঁড়ো মশলা থাকবে। এই প্রথম কোনো রাজ্যে এই ধরনের প্যাকেজ দেওয়া হয়েছে? সম্ভবই নেই, কঠিন পরিস্থিতি। কিন্তু যখন দেখলাম আলু পেঁয়াজের জন্য সরকার কিনবে, এখানকার স্থানীয় পটকা কারবারিরা 20 টাকা পেঁয়াজ 40 টাকা করে দিয়েছে, আলু ডাবল ট্রিপল করে দিয়েছে। তখন কিভাবে আমরা কন্ট্রোল করলাম? আমরাও তো বলতে পারতাম, "আরে বলে দিয়েছি এই প্যাকেজে এটা তো দিতেই হবে।" না, জনতা জানে। আমরা আলু আর পেঁয়াজের তখন যে দ্রব্যমূল্য ছিল তা নির্ধারণ করে তার অ্যাকাউন্টে ডিবিটি করে দিয়েছি সিধা। আর যারা পটকা কারবারি, যারা একটা করেছিল যে আলু ডাবলে বিক্রি করুন, পেঁয়াজে বিক্রি করুন, এখন বিক্রি করো, তোমার কোন জায়গায় বিক্রি করবে। মাতব্বরি করেছে। এরা চাইছিল জনতার মাতব্বরি দেওয়ার জন্য সরকারের, কিন্তু করতে পারেনি, উল্টো মাতব্বরি করেছে, পেঁয়াজ খাও তুমি, নিয়ে যাও আলু। তো সরকারকে ইনিশিয়েটিভ নিতে হবে। অনেক সময় রণকৌশলে কিছু দু পা পিছিয়ে যেতে হবে, রণকৌশল সেগুলো নিতে হবে। মোদি সেটা জানে। যখন মোদির কাছে স্যানিটাইজার ছিল না, যখন মোদির কাছে পিপিই কিট ছিল না, যখন মোদির কাছে সারা ভারতবর্ষের সমস্ত হসপিটালের মধ্যে ভেন্টিলেটর ছিল না, ভ্যাকসিন ছিল না, তখন মোদি কি বলেছে? জনতার কারফিউ। আইন করেনি, আপিল করেছে। সারা ভারতবর্ষের মধ্যে প্রত্যেকটা প্রান্তে জনতার কারফিউ মানুষ মেনেছে। তারপর লকডাউন দিয়েছে। কারণ কি? আমাদের কাছে মাস্ক নেই। ত্রিপুরা তুই তো দেখেছি, মাস্ক কি জিনিস বুঝি না, কিভাবে বানাবে জানে না। পরবর্তী সময় এখন বলতে হয় না, সেলফ হেল্প গ্রুপের মাধ্যমে মায়েরা, বোনেরা, সোসাইটি সবাই মিলেমিশে আমরা মাস্ক আমাদের জন্য এখন একটা সহজতর উপায় হয়ে গেছে। বাড়িতে বানিয়ে নিই, অন্যকে দান করি। কিন্তু ছিল কি আগে প্রথম? তার কোনো ব্যবস্থা ছিল? স্যানিটাইজারের জন্য যুদ্ধ হতো। ক্লাচকে ফোন, আমার নার্স বোনেরা বলছে, স্যানিটাইজার লাগবে, মাস্ক লাগবে, পিপিই কিট লাগবে। এখন কেউ বলে দ্বিতীয় ঢেউ এসছে, ত্রিপুরাতে কোনো হসপিটালে কোনো বোন দাঁড়িয়েছে, কোনো হসপিটালে কোনো ডাক্তার দাঁড়িয়েছে, কোনো হেলথ কর্মী দাঁড়িয়েছে, পিপিই কিট নেই, স্যানিটাইজার নেই, কিসের জন্য দাঁড়ায়? মোদির ভ্যাকসিনের জন্য দাঁড়ায়, জীবন বাঁচাতে। গর্বের সঙ্গে আমি বলি, আমার ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ জাগ্রত দেবতা। ত্রিপুরাতে 26 লাখের উপরে ডোজ দিয়ে দেওয়া হয়েছে। আর ভারতবর্ষের মধ্যে নাম্বার ওয়ান, সারির রাজ্যগুলির মধ্যে ত্রিপুরা সবচেয়ে অন্যতম, সেই জায়গায় ত্রিপুরা পৌঁছে গেছে। আচ্ছা, মুম্বাই হাইকোর্ট ত্রিপুরার উদাহরণ দিচ্ছে যে মুম্বাই তো শহর, এত সুবিধা, ত্রিপুরার মতো প্রত্যন্ত অঞ্চল, পাহাড়ি অঞ্চল, সেখানে কিভাবে নাম্বার ওয়ানে চলছে, আপনারা কেন পাচ্ছেন? ত্রিপুরার উদাহরণ। আর সেই দেশেতে কালকে মব হয়েছে, জানি না এখানে সবাই, আপনারা সবাই জানেন যে ন্যাসকমের সঙ্গে কাল মব হয়েছে। ন্যাসকমের প্রেসিডেন্ট ছিলেন অনলাইনে, আমি ওনাকে স্বাগত করেছি, আপনি আসুন ত্রিপুরাতে। এসটিপির সঙ্গে মব হয়েছে, ফ্লিপকার্টের সঙ্গে মব হয়েছে। কল্পনা করা যেত? কেউ কল্পনা করেছে যেটা যদি নরেন্দ্র ভাই মোদীর সরকার না হতো, সেটা কি সম্ভব হতো? রবিশঙ্কর প্রসাদের মতো যদি IT minister না হতো, তাহলে কি সম্ভব হতো? ত্রিপুরাতে যখন সরকারে বসেছিলাম, মাত্র 150, 150 সিএসসি সেন্টার ছিল। সিএসসি সেন্টার মানে common service centre. তার মধ্যে অফিসে না গিয়ে বাড়ির সামনে, গ্রামে গঞ্জে সেই সেন্টার মধ্যে কোনো ছেলে বসে থাকবে, কম্পিউটার নিয়ে, আপনি আপনার সমস্ত যে সুবিধাগুলি তার থেকে নিতে পারেন। কটা ছিল? 25 বছর টানা সরকার কি করেছে? কি সুবিধা দিয়েছে? কি ডিজিটাইজেশন করেছে? কিছুই না। মাত্র 150 ছিল। আমাদের সময় কত আছে এখন? 1500। 150 জায়গা 300 না, 450 না, তিন গুণা না, 1500 start up, 1500 CSC centre. এবার চিন্তা করুন, 1500 সিএসসি সেন্টার মানে এই সরকার কতটা ট্রান্সপারেন্ট, এই সরকার কতটা ট্রান্সপারেন্ট, তাতে প্রমাণিত হয়। ত্রিপুরাতে ম্যাক্সিমাম সার্ভিসগুলো অনলাইন হয়ে গেছে। একমাত্র ত্রিপুরা দেশের মধ্যে প্রথম স্থান আছে আধার কার্ডে, 100% আধার কার্ড কোনো রাজ্যে প্রথম হয়েছে ত্রিপুরা। ত্রিপুরা, one card one nation, Tripura. আজকে যখন রেশন দেওয়া হচ্ছে, তো অনেক জায়গা দেখছি যে আমাদের যে প্যাকেজ ওইখান থেকে নেয়নি, পড়ে আছে। কেন পড়ে আছে? কি অন্য রেশন শপ থেকে নিয়ে নিয়েছে। কারণ কি one card one নেশনে দরকার হবে না, আপনার কার্ডের নাম যদি থাকে আঠারোমুড়াতে কোনো রেশন শপে, সেখান থেকে নিতে হবে তেমন নয়, আপনি আগরতলাতে বনমালীপুরের কোনো রেশন শপ থেকে নিতে পারবেন, শুধু আপনার চোখের রেটিনা মিললে হয়, আপনার ফিঙ্গারপ্রিন্ট মিললেই হয়, আপনার আধার কার্ড থাকলেই হয়। এগুলো কি আগে ছিল? স্বাধীনতা কাকে বলে, ফ্রিডম কাকে বলে, দিয়েছিল আগে? যখন জনধন অ্যাকাউন্ট বলছিল, তার বিরোধ করছিল। আধার কার্ডের কথা বলছিলাম, আমার সামনে দাঁড়িয়ে যারা 25 বছর সরকার করেছে বিধানসভায় বিরোধ করছিল। যখন সরকারি কর্মচারীদেরকে এরাই আটকিয়েছে, এরাই দোষী, এদেরকে মাফি চাওয়া উচিত, এরা তার বিরোধ করে এখন সরকারি কর্মচারীদেরকে দিয়ে রাত দিন পরিশ্রম করাবে, কিন্তু যে জায়গা থাকে সেই জায়গা থেকে সে এসসি হোক, এসটি হোক, জেনারেল হোক, সে ওবিসি হোক, এত ত্রিপুরাবাসী, এত সরকারি কর্মচারী পরিশ্রম করে, তাদের কাছ থেকে আমি কাজে নেব, তাদেরকে প্রমোশন দেবো না, এক জায়গায় বসিয়ে দেবো। 25,000 উপর কর্মচারী বিনা প্রমোশনে রিটায়ারমেন্ট নিয়ে যেতে হয়েছে। সরকার একটা রাস্তা বের করেছে ক্যাবিনেটের মাধ্যমে, তারও বিরোধ করছে, বলছে সংবিধান বিরোধী। তাদের আসল চরিত্রটা দেখা উচিত। আজকে মহান রাষ্ট্রপুরুষের জন্মদিন, আমি তার জন্য বলেছি, এই কথাগুলো বলছি যে ত্রিপুরার দুর্ভাগ্য ছিল, মাঝখানে এদের মতো মানসিকতা সম্পন্ন দল সত্তাসীন লম্বা সময় ছিল। আরে, মোদি রাজে ত্রিপুরা যদি 25 বছর থাকতো, তো দুনিয়ার মধ্যে সর্বশ্রেষ্ঠ রাজ্য হয়ে যেত। দুনিয়ার মধ্যে, ভারত না, দুনিয়ার মধ্যে ত্রিপুরার কাছে সব কিছু আছে। আজকেই তো ক্যাবিনেটে আগর মিশন আসবে। এই আগর গাছ তো আমি লাগাইনি, নরেন্দ্র মোদী লাগায়নি, ত্রিপুরার মানুষ লাগিয়েছে, নর্থের মানুষ লাগিয়েছে, ঊনকোটির মানুষ লাগিয়েছে, নিজের বাড়িতে লাগিয়েছে। তার জন্য আইন কানুন এমন বানিয়ে রেখেছিল, আগর গাছের যে ফাঙ্গাস পড়ে তার থেকে যে প্রোডাকশন তৈরি করা, তার বিক্রি করার কোনো চেইন নেই, তার ব্যবস্থা নেই। কানুন এমন বানিয়ে রেখেছে, আগর গাছ আপনি লাগাবেন, আপনি কাটতে পারবেন না, রাতের বেলা চুরি করে কাটবেন, ওর স্মাগলিং হয়ে আসামে যাবে, সেখান থেকে মুম্বাইয়ের বাজারে যাবে, সেখান থেকে দুবাইয়ের বাজারে যাবে, চেইন হয়ে গেছে। সবাই বলে আজমল নিয়ে যায়, জানি না আমি আজমল। আজমল আরবপতি হয়ে গেছে, ত্রিপুরার মানুষ আরবপতি হতে পারে, লাখপতি হতে পারে। আজকে আমরা আগর মিশন নিয়ে এসেছি, তার জন্য বোর্ড বানিয়ে দিয়েছি। এখান থেকে ডাইরেক্ট দুবাইয়ের বাজার যাওয়ার ব্যবস্থা আমরা করছি। আর আগামী 2 বছরের মধ্যে এই যে 50 লাখ আগর গাছ আছে ত্রিপুরাতে, ম্যাচিওর্ড আছে আগর গাছ, যেগুলো থেকে ইমিডিয়েট প্রোডাকশন হতে পারে, 50 লাখ আছে, 50 lakhs। এগুলো আমি লাগিয়েছি। তা থেকে মিনিমাম 2000 কোটি টাকার ইকোনমি ত্রিপুরা পাবে, মিনিমাম 2000 কোটি টাকার ইকোনমি। বের করতে হয়, চিনতে হয় যে রাজ্যের প্রধান ব্যক্তি, তার দায়িত্ব হচ্ছে বের করা, কাকে দিয়ে কোন কাজটা। সবাইকে দিয়ে সব কাজ হয় না। বিপ্লব দেবকে পাঠিয়ে দিলে হাল চাষ হবে না। কাকে দিয়ে হাল চাষ করতে হয়, সেটা বের করার দায়িত্ব মুখ্যমন্ত্রী এবং তার মন্ত্রী পরিষদ, এমএলএদের, নির্বাচিত প্রতিনিধিদের। আমরা Kwraksalo Bubagra Khor Agulini City Center bwskango Amajir khorokchichi thamra nwichitham ni bisingo thwi thangjak rokno muitu khlai kaisa borom yapharmani bisingtwi Kaitorni sanmung twi sebuk thangjak rokno raharo ongkhorkha. Kwraksalo Bubagra Khor Agulini City Center bwskango Amadir khorokchisai thamra nwichitham ni bisingo thwi thangjak rokno muitu khlai kaisa borom rimani pandani bisingtwi kaitham sanmung twi sebuk kwmajak laharo ongkhorwi khorang tisalaikha. Borokni sanmung wngkha haphang kok rimani bisingtwi borokno sebuk rinani tei thwi thangjak rwngphwrwngnairokni nukhungo dai harness ni bisingtwi joto thwi thangjak nukhungo sebuk rinani khobwi kubuni sanmung twi khorang tisalaikha. A salo sebuk kwmajak rwngphwrwngnairok kaitham sanmung twi soti chiba hai romwi haphangni thani borokni sanmung tisakha. Wng tongjaorni coronavirus ebwrwi tongma jorao phano juda juda bodolrok khorang tisalai tongo kuthumwi a jorao naimwthangrok mungsa mokol riya, phiyaba sebuk kwmajak khorok chisai thamra nwichitham rwngphwrwngnairok borokni manthai thokdairokno teisa phirogwi manani bagwi khorang tisakha khe naimwthangrok kebengwi tongo. Omo hai kheno kwraksalo City Center bwskango thwi thangjak rwngphwrwngnairokno borom rimani bisingtwi borokni kaitham sanmung sanwi chobao ongkhor khe borokno naimwthangrok romwi tlangbaikha. A salo Bubagra Khor Agulini City Center bwskango Amra 10323 mothani adongjwk Dalia Das sakha, haste haphang borokni sakao mungsa mokol riya hinwi. আমরা 10323 সংগঠনের ডাকে 6, 7, 6 জুলাই এবং 7 জুলাই সারা রাজ্যব্যাপী 23টা মহকুমাতে সরকারের যে এই প্রতিশ্রুতি খেলাপের বিরুদ্ধে আমরা বিক্ষোভ আন্দোলন কর্মসূচি করছি। আজকে আমাদের বিভিন্ন বিভাগেও আজকেও হচ্ছে, কালকেও হবে। আমাদের মূলত তিনটি দাবি। আমরা সরকারের প্রতিশ্রুতি অনুযায়ী আমাদের স্থায়ী চাকরির ব্যবস্থা করতে হবে। এখন পর্যন্ত 104 জন শিক্ষক প্রয়াত হয়েছেন, তাদের পরিবারের ডাইন হার্নেসে একটি করে সরকারি চাকরি প্রদান করতে হবে এবং আমাদের 10,323 শিক্ষকরা চাকরি থাকাকালীন সময়ে 70 থেকে 75% শিক্ষকরা লোন নিয়েছিল। তাদের উপর ভীষণভাবে, একে তো চাকরিচ্যুতি, তার উপর তাদের উপর মানসিকভাবে চাপ, কোনো কাজ নেই, রোজগার নেই, এর উপর ব্যাংক থেকে চাপ দেওয়া হচ্ছে ঋণ শোধ করার জন্য। সেক্ষেত্রে আমরা বারবার সরকারের দ্বারস্থ হয়েছি, ব্যাংকের কর্তৃপক্ষের দ্বারস্থ হয়েছি। ব্যাংক কর্তৃপক্ষ হেড অফিস অভয়নগর, সেখানেও আমরা অনেকবার ডেপুটেশন দিয়েছি যে আমাদের যতক্ষণ না সরকার স্থায়ী ব্যবস্থা করছে, চাকরির একটা বিকল্প ব্যবস্থা করছে, ততক্ষণ পর্যন্ত আমাদের লোনের যে কিস্তি, সেটা সুদ সমেত কিস্তিটা স্থগিত রাখা হোক। এই তিনটি দাবি নিয়ে আমরা সারা রাজ্যে বিক্ষোভ কর্মসূচি এবং 104 জন শিক্ষক প্রয়াত হয়েছেন, তাদের স্মৃতির প্রতি শ্রদ্ধা রেখে শোক জ্ঞাপন করে আমরা সারা রাজ্যব্যাপী 23টি মহকুমাতে বিক্ষোভ কর্মসূচি নিয়েছি। আজকে সিটি সেন্টারের সদর বিভাগের উদ্যোগে এই কর্মসূচি হচ্ছে। কিছুক্ষণ আগে রানীবাজার ডুকলি হয়েছে, রানীর বাজার থেকে আমাদের শিক্ষকদের, আমাদের সংগঠনের জয়েন্ট কনভেনার সত্যজিৎ দে সহ কিশোর চক্রবর্তী সহ আরও অনেককেই গ্রেপ্তার করে নিয়ে যাওয়া হয়েছে। আমি সেখান থেকে চলে এসেছি, আমি গেছিলাম সেখানে, সেখানে পুলিশ আমাদেরকে দাঁড়াতেই দেয়নি। শিক্ষক মারা গেছে, চাকরি শেষ, আমাদের চাকরিচ্যুতি হয়েছে, কার ভুলে গেছে এটা আমাদের দেখার বিষয় নয়। আমাদের চাকরি আমাদেরকে ফেরত দিতে হবে। সরকার আমাদের প্রতিশ্রুতি দিয়েছিল, মুখ্যমন্ত্রী আমাদের প্রতিশ্রুতি দিয়েছিল, তিনি তার প্রতিশ্রুতি ভুলে গেছেন, আমাদের ওনার প্রতিশ্রুতি খিলাফ করেছেন। উনি আমাদের প্রতিশ্রুতি দিয়ে প্রতিশ্রুতি রাখেননি। আমরা 51 দিন গণ অবস্থান করেছি, বিভিন্নভাবে আমরা একের পর এক আন্দোলন কর্মসূচি করছি বিভিন্ন সংগঠনের মাধ্যমে। আমরা আমাদের সংগঠন নিয়ে আজকে সামিল হয়েছি সারা রাজ্যে আমাদের তিনটি দাবির ভিত্তিতে, যে আমাদের চাকরির স্থায়ী ব্যবস্থা করো, সরকার তোমার প্রতিশ্রুতি পালন করো। সরকারের দায়িত্ব আমাদের এই যে 104টি শিক্ষক মারা গেল, তাদের পরিবারগুলো অনাথ হয়ে গেছে, সেই পরিবারের দায়ভার সরকারকেই নিতে হবে। আজকে যে আমাদের রানীর বাজার, আমাদের শিক্ষকরা এই কর্মসূচি করার জন্য সামিল হয়েছিলেন, সেখানে করতে দেওয়া হয়নি, শোক জ্ঞাপন পর্যন্ত করতে দেওয়া হয়নি। এমন একটা নির্দয় সরকার, এমন একটা অমানবিক সরকার, সেখানে আমাদেরকে শোক জ্ঞাপন করতে দেওয়া হয়নি। মারা যাচ্ছেন, কি ধরনের একটা অমানবিক সরকার যে একটা শোক পর্যন্ত করতে দিচ্ছেন না। রানীবাজার থেকে আমাদের শিক্ষকদের অ্যারেস্ট করে নিয়ে যাওয়া হয়েছে। আমরা এখন বলবো যে সরকার, তোমার অমানবিক দৃষ্টি ভঙ্গ করো, মৌনতা ভঙ্গ করো, আমাদেরকে চাকরি প্রদান করো, ডাইং হার্নেসে মৃত শিক্ষক পরিবারে চাকরি দাও এবং সুদ সমেত লোনের কিস্তি স্থগিত রাখো যতদিন পর্যন্ত আমাদের চাকরির ব্যবস্থা না করছে। এই তিনটি দাবি যদি এখনো পালন না করে, কারণ সরকারের নতুন সরকার প্রতিষ্ঠিত হয়েছে, সেখানে 40 মাস চলে গেছে, আর মাত্র 20 মাস চলছে, সরকার এখনো প্রতিশ্রুতি পালন করছে না। আমরা রাজ্য সরকারের কাছে আবারও হুঁশিয়ারি দিতে চাই, যদি হুঁশিয়ারি মনে করেন সেটা হুঁশিয়ার, সারা রাজ্য জুড়ে আমরা ঝড়ো আন্দোলন আবার তুলে ধরবো। আপনারা এখনো হুঁশিয়ার হয়ে যান, আমাদের চাকরি প্রদান করেন, নাহলে কিন্তু আগামী দিনে আমরা সেন্ট্রালি আবার শুরু করব, আবার আন্দোলন, ঝড়ো আন্দোলন শুরু করব। আপনারা এখনো পর্যন্ত সময় আছে, আর মাত্র 20 মাস আছে, আপনারা এখনো ঠিক হয়ে যান, এখনো আপনারা আমাদের ব্যবস্থা করেন, না হলে কিন্তু আগামী দিনে আরো রাজ্য জুড়ে ঝড়ো আন্দোলন শুরু হবে। আজকে আমাদের বিভিন্ন বিভাগে আজকে হয়েছে, কর্মসূচি হচ্ছে এবং আমাদের আগামী দিনেও হবে। এটা আগামী দিনের হুঁশিয়ারি, যদি সরকার প্রতিশ্রুতি পালন না করে আমরা কিন্তু রাস্তায় থাকবো, আমরা কিন্তু ঘরে যাব না। যতক্ষণ না চাকরি দিচ্ছে ততক্ষণ আমরা ঘরে যাব না। সরকার এখনো বলছি, এখনো মানবিক হন, আর মাত্র 20 মাস। একটা সরকারকে যদি জনগণ, রাজ্যের জনগণ, এর মধ্যে আমরা 10,323, 37 লক্ষ জনগণের একটা পার্ট, একটা অংশ, ভোট দেওয়ার ক্ষেত্রে আমাদেরও ভূমিকা আছে। আমরাই ভোট দিতে পারি, আমরা জনগণই সরকার প্রতিষ্ঠা করি। একটা সরকার যদি জনগণ প্রতিষ্ঠা করে, তার মধ্যে আমাদের ভাগ থাকে, তাহলে একটা সরকারকে যদি আমরা উপরে উঠাতে পারি, একটা সরকারকে টেনে হেঁচড়ে নিচে নামাতেও পারি। এটা সরকারকে হুঁশিয়ারি দিচ্ছি, সরকার এখনো সময় আছে, আর 20 মাস আছে, এখনো আপনারা হুঁশিয়ার হয়ে যান। আমাদেরকে মারতে হয়, আপনারা কত পুলিশ লাগাবেন, কত পুলিশ দিয়ে আমাদেরকে লাঠিপেটা করবেন, কত জলকামান দিতে পারেন, প্রয়োজনে গুলি করবেন, করুন, কিন্তু আমরা আমাদের দাবি চাই, ফিরিয়ে দিন, আমাদের চাকরির ব্যবস্থা করুন। আপনি সরকার প্রধান বিপ্লব কুমার দেব, আপনি কিন্তু আমাদেরকে প্রতিশ্রুতি দিয়েছিলেন দু এক মাসের মধ্যে চাকরি দেবেন, কিন্তু আপনি দেননি। তাই আমরা বলবো, আপনারা এখন পর্যন্ত আমাদের প্রতি নির্দয় আচরণ করছেন। এখনই পুলিশ চলে এসছে আমাদের সামনে, দেখতে পাচ্ছেন আপনারা পুলিশ। এই যে, এই দেখুন পুলিশ কিভাবে ধাক্কাধাক্কি করছে। আমাদের একটা শোক সভা করতে দিচ্ছে না। আমাদের এতগুলো টিচার মারা গেছেন, রানীবাজার থেকে আমাদের শিক্ষকদের অ্যারেস্ট করা হচ্ছে, এখানেও আমাদেরকে করতে দেওয়া হচ্ছে না। এই ধরনের অমানবিক আচরণ আমরা সহ্য করব না। আগামী দিনে আরো বৃহত্তর আন্দোলন গড়ে তুলব। Amura 10,323 motha borokni manthai soktai manani bagwi chobao ongkhor khe naimwthangrok tabuk coronani jorao kebo kuthumwi manglak hinwi sawi borokno romkha hinwi sakha Sodor SDPO Romesh Yadav. सभी जगह डिटेन कर रहे हैं, कहीं भी नहीं छोड़ रहे हैं। और कोरोना के टाइम पे वैसे पेंडेमिक इतना बढ़ रहा है, लोग मर रहे हैं, तो हमारा काम है कि लोगों को डिटेन करके और सुरक्षित पहुंचाएं। और ये उनकी सुरक्षा के लिए कर रहे हैं, लोगों की सुरक्षा के लिए कर रहे हैं। वो लोग तो आए थे 5 या 10 मिनट के लिए, सर। ना, ना, 5-10 मिनट नहीं होता। देखो, वायलेशन वायलेशन होता है, चाहे 1 मिनट का हो, ठीक है। तो हम कानून के मुताबिक काम कर रहे हैं पूरा, और जो इलीगली अगर खड़े रहेंगे तो उनको हम डिटेन करेंगे। लेकिन आए दिन तो सर विरोधी दल वो लोग पार्टी करते हैं, आप लोगों ने अभी तक किसी को अरेस्ट नहीं किया सर? सभी को अरेस्ट कर रहे हैं, आपने लास्ट के बहुत दिनों में देखा होगा। कितने जन को अरेस्ट किया सर? आप थोड़ा आपको डेटा दे देंगे हम पूरा, बिल्कुल एक्यूरेट डेटा देंगे कितने लोगों को किया है। लेकिन जब भी ऐसा प्रोग्राम हो रहा है, हम डेली उनको डिटेन कर रहे हैं, ठीक है। Haste haphango tongnai bodolrokni simi chengwi montri MLA rokni kuthumung panda koksa panda phuru khe corona kwrwi, phiyaba naimwthangrok manthai sokthaini bagwi chobao ongkhorkhe aphuru corona tongo hinwi salai tonglaikha hinwi uansuk tonglaikha hasteni joto borokno. Tokyo o songchajak Olympic 2021 bisini bagwi Bharat ha kotorni khoroksara batainairok Tokyo thangwi thwngmung batainai. Tokyo o songchajak Olympic 2021 bisini bagwi Bharat ha kotorni khoroksara batainairok Tokyo o thangwi thwngmung batainai. Borokno kha kaham tei kaham thwngwi ha kotorni mungno kuchugo tisatun hamari rinani bagwi Bubagra Khor Agulini Oikoton Jubo Mothani bwkhaktwi kwraksongni pandao omo hai hinwino kok sawi khwnarikha MLA Ashish Saha. Bo teibo sakha, o thwngmung batailaimung 2020 bisio songchajakna tongmani, phiyaba coronavirus ni jarwi songchajakliya hinwi sawi khwnarikha. Asalni pandao phaimanjakha MLA Ashish Kumar Saha tei club ni tangphangkra Sujit Daino khobwi kubuni adongrok. আন্তর্জাতিক ক্রীড়া মহাযজ্ঞে আর মাত্র এক পক্ষকাল বাকি। অলিম্পিক প্রতিযোগিতা এবার টোকিওতে সংঘটিত হচ্ছে। 2020 সালে এই অলিম্পিকের আয়োজন করার উদ্যোগ নেওয়া হয়েছিল। করোনা মহামারীর কারণে এটা পিছিয়ে 2021-এর 23 জুলাই থেকে এই প্রতিযোগিতা শুরু হবে। 8ই অগাস্ট অবধি প্রতিযোগিতা চলবে। সারা বিশ্ব থেকে প্রায় 200টি দেশ এতে প্রতিদ্বন্দ্বিতা করে। 400টি ইভেন্টের উপরে এই প্রতিযোগিতায় খেলোয়াড়রা অংশগ্রহণ করে। আমাদের এই ভারতীয় দলে আজকে প্রায় 100 জনের একটা দল টোকিওর উদ্দেশ্যে রওনা হচ্ছে। আমি অত্যন্ত আনন্দিত যে শান্তিপাড়া ঐক্যতান যুব সংস্থা এই ভারতীয় দলের তাদেরকে সাফল্য কামনা করে তাদের প্রতি শুভেচ্ছা জ্ঞাপন করার জন্য একটি অভিনব উদ্যোগ। আমরা আশাবাদী যে ভারতীয় দলের খেলোয়াড়রা টোকিও অলিম্পিকে তাদের সর্বস্ব উজাড় করে দিয়ে আমাদের দেশের সম্মান তারা প্রতিষ্ঠিত করবে, পদকের লক্ষ্যে তারা লড়াই করবে। ভারতবাসী হিসাবে আমরা তাদের প্রতি আমাদের শুভেচ্ছা, অভিনন্দন আমরা জ্ঞাপন করছি, তাদের সাফল্য কামনা করছি। রাজ্যবাসীর পক্ষ থেকেও তাদেরকে আমরা অভিনন্দিত করছি। ধন্যবাদ। Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, PIN 799001, Kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swnani bagwi sep maya wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Centre, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep to mannai. Good afternoon, sir. ये है आपका juice. Hani bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak Nikuma tei kokduk number o. Khakjakmani yakarwi sakni langmano mwthangtwi dopha hodani thongrak rwdi, abohai kok kwcharmung twi Tiprasa sikla chwrairokno phekjakna manwi bai katimung rwna bagwi thwngmung bai gwdalmung khlai rwjagwi tongo kwrwng kwrwng amchaio. Phekjaknai manwi yakardi, sakni langmano mwthangtwi dopha hodani thongrak rwdi. Obohai kok kwcharmungno twino Tiprasa sikla chwrairokno phekjaknai manwi bai katimung rwnani bagwi thwngmung bai gwdal rwjagwi tongo tabuk kwrwng kwrwng amchaio. Tini July talni 6 salmari kwrak salo Khumulwng Khumpui Academy thwngkholao cricket knockout tournament luajijakha local committee ni bwkhaktwi. Chengsawi rwnai wngwi manjakha TTAADC haphangni chariphang Suhel Debbarma, hoda hamkraini samung tangnai Suraj Debbarma, TSF Shillong branch ni president Bibas Debbarma akusong manjakha. Kokna thani chariphang Suhel Debbarma saka, siklarokno mwthangwi nangnani bagwi drugs chamani katimung rani twiwi obo hai thwngmung bai gwdaljagwi tongo. Bwskangni salo phekjaknai manwi bai katimungni bagwi thwngmung tei blood donation camp akorok khlainani bagwi kok kwcharkha. Bo teibo saka, kok bai simiya samung bai bo khlainani nango. Thwngmung bai gwdalwi mankhe nok nukhung hoda dopha hamtwi thwngmung mung bai gwdalwi tongkha hwnkhe thwngmang thwngmang tongkhe phatar hasteo bo thwngna sep manai hwnwi kok kwcharkha. Puilano chini koktwma thumnai belai kheno hambai. Tini chini o Khumulwng amchaini chini Khumpui Academy thwng nokhlao chini sikla chalairok bai luajijak kaisa cricket tournament. Bong theme tongo Say No to Drugs, chini youth rokno save khainani bagwi. Tangwi hwnkhe chwng kwrwng kwrwng jagao omono chwng nukjago. Chwng jephuru free time mano chini borok rok kunu mungsa samung khaijani kwrwi. O jora rogo chini sikla chalai rok kwbangma samung eba drugs bai kubulwi thango. O drugs bai kubulwi mani yok rina bagwi chini o amchaini sikla chalai rok belai kheno uansukma kaham bai tini borok o tournament narwkha. Aboni bagwi o jora chwng phai manjak phaikha chini Khumpui Academy principal chini borom gwnang tei chini yang bo tongo chini social worker ani phayungno tei chini yang tei khoroksa tongo chini social worker chini borom gwnang Suraj Debbarma. Chwng tini o panda o luajima salo manjak phaikha, belai no khakchang kha tei bwskang jora rogo bo chini sikla chalai no thwngmung haphar sojai tubunani bagwi drugs bai chalwi tongnani bagwi o kaham kaham initiative rok omo hai kheno thwngmung haphar o chwng ongkhor laiwi chwng chini sikla chalai no chwng kaham khlai chwng lama bwkhak twlang thangnai. Swngmung ta kaisa hwnkhe haikhe mwthangwi tongkha hwnkhe bisi brum brum ba daily thai thaio drugs bai chini borok bwswk jora twi chalai thangno bahai ma tong nang. Kha khlai chwng actually sama bai chwng practical bo tong nangnai. Bukhuk bai samani karwi bo chwng samungo bo chwng tong nangnai jeta ang muchungo, ang khlaina muchungo chini amchaio, obo chwng uansukma tong nangnai. Aboni bagwi o uansukmani no chwng slai rina bagwi chwng o thwngmung hapharo chwng kubulwi tonwi mankha hwnkhe chwng nukhungbo hamjai thanai, je nukhungo drugs chai tongo bo drugs ni katikha hwnkhe bobo nukhungbo hamjai thanai tei chini somaj bo hamjai thanai tei chini oro bo chwng thwngmung kaham thwngwi tong hwnkhe chwng khe ba Tiprasa rok khe ba tangwi national player wngmai tongnai ba. Omo hai khe chwng chaitugwi tong hwnkhe chwng salsa sogwi nai. Khumulwng cricket knockout tournament o sikla chalairokni bisingo kaisa tongthokmung kha srangmung nukjakha. Siklarok wngkha dophani thinang bisima. Siklarokno phekjaknai manwi bai katirwi mankhe teibo thong rang rwi mannai. Tiprasa dopha kuchugo kanai hwnwi salai tongkha dophani uansuk kwrwng luku. Corona virus jorabo Olympic thwngmung batarimung tongna nango hwnwi sak sakni uansukmungo sakha MLA Ratan Chakraborty. Corona virus jorabo Olympic thwngmung batarimung tongna nango hwnwi sak sakni uansukmungo sakha MLA Ratan Chakraborty. Kwraksalo Agartala NRCC sattamni songchajakmani thwngmungni batalimungo omo haino sakha MLA Ratan Chakraborty. Bo tini pandao kokno thangwi sakha Olympic thwngmung thwngwi kwplai khai Bharat hano mung kaham khlaima hai hasteno mung kaham khlaikha tei thinango kaham khlainaino. Tini pandao kokno thangthani Montu Debnath, Biswaresh Nandi, Dipa Karmakarni borokni mungno khursakha Olympic thwngmung thwngwi sakni mungno bo kaham khlaikha tei Bharat hano bo kaham khlainai. O uansukmung uansukmani tini kok kwcharkha. Tinini pandao MLA no karwi manjakha association ni Professor Chitrajit Bhowmik, Sikla Thwng Bedekni Dagiphang Paimok Akosong. Tini pandao kwplai wngnairokno sokai yapharkha pandao manjaknai adongrok. 21শে জুলাই Tokyo Olympic শুরু হচ্ছে, যে অলিম্পিকের শুরু হয়েছিল 776 খ্রিস্টপূর্বে এবং পরবর্তী সময় এটা 393তে বন্ধ হয়ে যায়। মহারাজ, মানে তখনকার দিনের সম্রাট বা রাজা থিওডোসিয়াসের আদেশে এটা খ্রিস্ট বিরোধী বলে, আসলে এটা যীশু খ্রিস্টের জন্মদিনের এবং তার যে ধর্মীয় অনুষ্ঠানের জন্য এটা করা হয়েছিল। পরবর্তী সময় প্রায় 1500 বছর পরে আবার শুরু হলো 1896-এ। সে থেকে আজ পর্যন্ত এটা চলে আসছে। এটা বিশ্বজনীন একটা বিশাল ভূমিকা তার আছে, সৌভ্রাতৃত্বের, শক্তির, স্ট্যামিনার, আন্ডারস্ট্যান্ডিং, স্ট্রেংথ। এর মূল যে থিম, মূল থিমটা হচ্ছে ফাস্টার, stronger and higher. এই তিনটাকে সামনে রেখে এবং পাঁচটি যে চক্র, পাঁচটি কন্টিনেন্টকে নিয়ে, মহাদেশকে নিয়ে, তার মধ্যে সমস্ত দেশের পতাকার রং আছে। তো আমাদের দেশ 1900-তে প্রথম জয়েন করে, সেখানে আমাদের একজন প্রতিনিধি সেখানে ছিলেন ভারতবর্ষের, নরমান প্রিচার্ড। তিনি দুটো তাম্রপদক সেখানে লাভ করেছিলেন। সেটাই হচ্ছে এশিয়ার প্রথম পদক এবং ভারতবর্ষের প্রথম পদক। তার পরবর্তী সময়ে আমরা দেখলাম 1928-এ প্রথম ভারতবর্ষ স্বর্ণপদক তার নাম লেখালো, খাতায় লেখালো, হকি দল স্বর্ণপদক পেল। আজ পর্যন্ত মাত্র 28টি পদক আমাদের ঝুলিতে এসছে। তো এটা খুবই দুর্ভাগ্যের। অন্তত দেশীয় দৃষ্টিকোণ থেকে যদি বিচার করি, যে এই যে আমাদের যে হতদশা, 130-35 কোটি মানুষ এখন আমাদের দেশে আছে, এত শক্তি, এত জনবৈচিত্র্য আছে, এত প্রাকৃতিক পরিবেশের সঙ্গে লড়াই করার ক্ষমতা আছে, ক্রীড়াকে যথেষ্ট গুরুত্ব দেওয়া হয়েছে। তবুও আমি আশা করি যে আগামী দিন এই দিকে আরও দৃষ্টি দিয়ে সবাই আন্তরিকভাবে কাজ করবে এবং তার মধ্য দিয়েই আমরা বিশ্বভ্রাতৃত্বের যে মূল সুর, আজকে সারা পৃথিবী অনেক সময় হিংসায় উন্মত্ত হয়ে যায় এবং যে কোনো সময় একটা ধ্বংসের চেহারা নিতে পারে, সেখানে জাতীয় সংহতি থেকে শুরু করে পারস্পরিক বিশ্বাস, বিশেষ করে অবিশ্বাস কাটানো, এই জিনিসগুলোর জন্যই আজকে অলিম্পিক্সের প্রয়োজন। আমি জানি করোনাকালে এ নিয়ে অনেক আলোচনা হয়েছে, অনেক বিতর্কের জন্ম হয়েছে, কিন্তু তারপরেও আজকে কোপা আমেরিকা বা ফুটবলের বড় বড় অনুষ্ঠানগুলো চলছে, কোথাও দর্শক নিয়ে, কোথাও দর্শক ছাড়া। তার মধ্যেও অলিম্পিক্সের যে প্রয়োজনীয়তা, সেটা ফুরিয়ে যায়নি, বরঞ্চ অনেক বেশি প্রাসঙ্গিক হয়েছে। তো আমরা আশা করব আমাদের এই দিক থেকে ইস্টার্ন জোনের মধ্যে অনলি প্রণতি একটা মেয়ে, পিংলার খুব সম্ভবত, তার বাবা একজন বাস কন্ডাক্টর, ও আজকে জিমন্যাস্টিক্সে ভারতের প্রতিনিধিত্ব করবে। আমাদের এখানে যখন পরিকাঠামোর অভাব ছিল, তখনও কিন্তু আমাদের রাজ্য থেকে অর্জুন পেয়েছে, বিশ্বের দরবারে গিয়ে নাম করেছে। আজকে সে মন্টু দেবনাথই হোক বা বিশ্বেশ্বর নন্দীদের মতো পরবর্তী সময়ে আমাদের যে দীপা কর্মকার এসছে, তো এখনও নতুন নতুন প্রতিভা উঠে আসছে। আশা রাখবো এই সমস্ত অনুষ্ঠানের মধ্যে দিয়ে আজকে যে শুভ সূচনা হচ্ছে, সমস্ত জায়গায় খেলোয়াড়দের মধ্যে একটা মনোভাব জাগিয়ে তোলা এবং সেই স্পিরিটটা তাদের মধ্যে দিয়ে দেওয়ার জন্য এই অনুষ্ঠান 3 দিন ব্যাপী এখানে শুরু হচ্ছে আজকে এনএসআরসিসিতে। আমি আশা রাখি ভারতীয় টিম তার সাফল্য পাবে। এখানে যাচ্ছে আমাদের টিম, তাদের সাফল্য এবং এই 1921 অলিম্পিক্সের সার্বিক সাফল্য কামনা করে আমরা আজকের এই অনুষ্ঠানটা করছি। Lai thangnai July 5 salmari o Jharkhand ni indigenous ni adong tei human rights ni adong Stan Swamy no naithok swngchar yakar langkha. Lai thangnai July 5 salmari o Jharkhand ni indigenous ni adong tei human rights ni adong Stan Swamy o naithok swngchar yakar langmani. Bini thwimani salno rwgwi SFI rwngsrwngnai motha ha kotor gwnangwi juda juda samung bwtang yago naharwi khorang tisai tongo. Aboni bisingono kwrak salo SFI haste committee ni luajimung bai sikla rwngsrwngnai mothani tongthai bwskango bodolni adongrokno twi khorang tisalaikha. Phaimanjakha SFI haste tangphangkra Sandipon Deb. Bo sakha, Stan Swamy Bawar hano buini yakni phiyoknani bagwi choba khaimani bisingo bobo khoroksa adong. Bono juda juda kok ereng sawi alongo damani paithago umor bisi 44 o bini langma chowi thangkha. দেশ জুড়ে আপা আইনে গ্রেপ্তারকৃত সমস্ত রাজনৈতিক বন্দীদের মুক্তি প্রদান করতে হবে। দেশ জুড়ে আপা আমরা সকলেই জানি আমাদের দেশ এবং আমাদের দেশের অন্যতম একটা রাজ্য ঝাড়খণ্ডে আদিবাসীদের আন্দোলনের অন্যতম গুরুত্বপূর্ণ নেতা, মানবাধিকার কর্মী, এই দেশের মানুষের মুক্তির আন্দোলনে উনি ওতপ্রোতভাবেই জড়িত ছিলেন। সেই স্ট্যান স্বামীকে আপা আইনে গ্রেপ্তার করে তার উপর রাষ্ট্রীয় বর্বরতা চালানো হয়েছে। 84 বছর বয়সে গতকাল রাষ্ট্রীয় সন্ত্রাসের কাছে স্ট্যান স্বামীকে মৃত্যুবরণ করতে হয়েছে। আসলে এটা আমাদের দেশের বর্তমান রাজনৈতিক ক্ষমতায় যারা আসীন আছেন, সেই রাজনৈতিক ক্ষমতালিপ্সুরা গণতন্ত্রের কণ্ঠস্বরকে স্তব্ধ করবার জন্যে এই ধরনের রাষ্ট্রীয় সন্ত্রাসের খাড়া নামিয়ে আনছেন আমাদের দেশের প্রধানমন্ত্রী স্ট্যান স্বামীর রক্তে নিজের হাত রাঙা করেছেন বলে আমরা মনে করি। এই দেশ জুড়ে রাজনৈতিক বন্দীদের উপর যে অকথ্য অত্যাচার নির্যাতন চলছে রাষ্ট্রীয় মদতে, রাষ্ট্রীয় শক্তির দ্বারা, তার প্রতিবাদে জানিয়ে এবং স্ট্যান স্বামীর হত্যাকাণ্ডের সঙ্গে জড়িত যারা হত্যাকারী, তাদের দৃষ্টান্তমূলক শাস্তির দাবিতে আজকে গোটা ভারতবর্ষে ভারতের ছাত্র ফেডারেশন কোভিড বিধি মেনে প্রতিবাদ আন্দোলনে সামিল হওয়ার ঘোষণা দিয়েছে। আমাদের রাজ্যেও আমরা তাৎক্ষণিক সিদ্ধান্ত নিয়ে আগরতলা শহরে এবং সারা রাজ্যে এই যে রাষ্ট্রীয় সন্ত্রাস, এই যে বর্বরতা, এই যে নারকীয় ঘটনাসমূহের একটা নূতন ইতিহাস তৈরি হচ্ছে, তার বিরুদ্ধে প্রতিবাদ জানাতে এখানে রাজপথে সমবেত হয়েছি। Hasteo mungsa kerong raida kwrwi kha, haphang tongbo kwrwi swk, naimwthang tongbo kwrwi swk. Hasteo mungsa kerong raida kwrwi kha, haphang tongbo kwrwi swk, naimwthang tongbo kwrwi swk. Salbrum hasteo bwrwirokni sakao satok pitok romphre somphre bwtharjakmani patimung patiwino tongo salbarya. Omo hai samung sitra patimung bai kwrwngjakrokno romnani bagwi thanao kok silchajak phano mungsa yapri naharya naimwthangrok. Haini bagwino samung sitra khainairokno dakti dakti romnani bagwi khobwi kaichisa sarmung twi yaksi bodolni bedek bupra motha TSU, TYF, SFI, DYFI motha thansa khai Sabroom thanao deputation rinani bagwi kaisa himbotok khlaikha. Phiyaba deputation rima jorao naimwthangrok himbotok khlainairokno Netaji Chowmuhani-o kasulaikha. Yagulo kaibrwi mothani khorok brwini kaisa bodol deputation yapharna thanglaikha. Kok silchamung kasakha thana bisingo photo tisanani tei video khaijakliya hinwi. বিক্ষোভ চলছে। যে কোনো মানুষ তার মৌলিক অধিকার আছে, তার কথা বলার, তার বাক স্বাধীনতা, কিন্তু সেটাকে তারাও এই যে বর্তমান বিজেপি আইপিএফটি জোট সরকার, তারা কিন্তু খর্ব করছেন। ওই জায়গার মধ্যে আমরা বলতে চাই, রাজ্যের এই যে যুবকরা আছেন, কর্মসংস্থান নিয়ে আমরা লড়াই করেন। বিজেপি সরকার আসার আগে তো তারা বলেছিল বছরে 50,000 চাকরি দেবেন। কোথায় 50,000 চাকরি? আপনাদেরকে বিনম্রের সাথে আমরা আবেদন করতে চাই, যেই আপনারা পাড়ার মধ্যে আপনারা বিজেপি করেন, অসুবিধা নাই, আইপিএফটি করেন, অসুবিধা নাই, কিন্তু আপনাদের আগে পরিচয় কি ছিল এলাকাতে? আপনাদেরকে ভালো মানুষ, ভালো যুবক হিসেবে মনে করতেন, কিন্তু এখন এই যে বিজেপি আইপিএফটি জোট সরকার আসার পরে আপনাদেরকে মনে করছেন কিছু মানুষ সমাজের, আপনাদেরকে সমাজদ্রোহী বলে চিনেন। কারা করেছেন? এই যে বিজেপি আইপিএফটি আপনাদেরকে চাকরি দেওয়ার বদলে আপনাদেরকে সমাজদ্রোহী পরিচয় করে দিচ্ছেন। ওই জায়গার মধ্যে আমরা প্রশ্ন করতে চাই, আপনার লাভটা কোথায় হলো? লাভটাই কিছু হয় নাই, বরঞ্চ আপনাদের ভবিষ্যৎকে ধ্বংস করে দিচ্ছেন। এই যে নেশা মুক্ত ত্রিপুরার নামে আপনাদেরকে নেশাগ্রস্ত করে দিচ্ছেন, যাতে আপনাদের অধিকার, আপনাদের যে মৌলিক অধিকার, আপনাদের যে কর্মসংস্থান যে অধিকার, সেটাকে বেঁকিয়ে দেওয়ার জন্য অন্যদিকে ডাইভার্ট করে দিচ্ছেন। ওই জায়গার মধ্যে আমরা ছাত্র যুব ফেডারেশন, ছাত্র যুব ফ্রন্ট বলছি, আমাদের নিশ্চিত কর্মসংস্থান করো, কিন্তু আইপিএফটি বিজেপি সরকার আপনাদেরকে সমাজদ্রোহী বানিয়ে, আপনাদেরকে মৌলিক অধিকার থেকে বঞ্চিত করে এই রাজ্যের মধ্যে যে চাকরি যে পাওয়ার অধিকার সেটাকে খর্ব করছেন বেসরকারি করে। আমাদের এই মিছিলটাকে আটকানোর জন্য নানাভাবে ষড়যন্ত্র করে মিছিলটাকে এখানে আটকে দেওয়া হয়েছে। আমরা যদি সাবরুমে যদি মিছিল করতাম, এখানে কি আকাশ ভেঙে পড়তো? আমরা যদি এখানে মিছিল করতাম, তাহলে কি আজকে কি সাবরুমের অবস্থা খুব খারাপ হয়ে যেত? আমরা কি এখানে কোনো উস্কানিমূলক কথা বলার জন্য এসেছি? আমরা কি এখানে কোনো কারোর ব্যক্তিগত কারো কারোর বিরুদ্ধে এখানে কুৎসা করতে এসেছি? না, আমরা তো এগুলি করতে আসিনি। আমরা শুধু আমাদের কর্মীদের উপর যে আঘাত হচ্ছে, এই আঘাতের জন্য আমরা পুলিশ প্রশাসনের কাছে আমরা আর্জি নিয়ে এসেছি যে আপনি একটু দৃঢ় হন। রাজ্যের যে পুলিশ, রাষ্ট্রপতি পদক প্রাপ্ত আপনারা পুলিশ, আপনাদের অনেক সম্মান, এই রাজ্যের পুলিশ প্রশাসনের অনেক সম্মান। আপনারা আপনাদের সম্মানকে অক্ষুণ্ণ রাখুন, আপনারা দোষীদের শাস্তির ব্যবস্থা করুন। কিন্তু আমরা কি দেখলাম? আমাদের বিভাগের যে পুলিশ প্রশাসন, এত বড় একটা ঘটনা সংঘটিত হলো, সেখানে এমন কিছু ধারার মধ্য দিয়ে আমরা দেখলাম, এমন কিছু ধারা দিয়ে কেসটাকে হালকা করে দিয়ে আজকে আসামিকে যাতে জামিন পেয়ে যায় সেই ব্যবস্থা করে দিচ্ছে। এটা তো হওয়ার কথা ছিল না। 3 বছর আগে যখন সরকার পরিবর্তন হয়েছে, তখন আপনারা অনেক রকমের বাধা আপনারা করেছেন। রাজ্যের মানুষের কাছে আপনারা উন্নত গণতন্ত্র প্রতিষ্ঠা করবেন, রাজ্যের মানুষকে গণতন্ত্র দেবেন, এরকম বলেছিলেন। আমরা কর্মসংস্থানের কথা ছেড়ে দিলাম, মানুষের জীবন জীবিকার কথা ছেড়ে দিলাম, রাজ্যের অর্থনৈতিক পরিস্থিতির কথা ছেড়ে দিলাম। কোভিড পরিস্থিতি রাজ্যের মধ্যে এরকম হওয়ার কথা ছিল না, কিন্তু এরকম হয়েছে, একটা ভয়াবহ আকার ধারণ করেছে। আমরা সেটাও ছেড়ে দিলাম। আমরা শুধু ন্যূনতম যেটা চাইছি যে রাজ্যের মধ্যে গণতন্ত্র পুনঃপ্রতিষ্ঠিত হোক এবং যারা গণতন্ত্রকে আজকে পায়ের তলায় ফেলে, আজকে গণতন্ত্রকে আজকে ভূলুণ্ঠিত করছে, তাদেরকে যাতে শাস্তি হয়, সেই দাবি আমরা জানাতে এসেছি। আমরা আশা করব, আমরা পুলিশ প্রশাসনের প্রতি আমাদের সেইটুকু বিশ্বাস আমরা রাখছি এবং আমরা আশা করব আমাদের এই ডেপুটেশনের পর পরবর্তী সময়টাতে এই বিভাগের মধ্যে পুলিশ প্রশাসন তার দায়িত্ব কর্তব্য পালন করবেন এবং আমাদের এই বিভাগে যে শান্তির পরিবেশ যেটা ছিল সেটাকে অক্ষুণ্ণ রাখার জন্য পুলিশ প্রশাসন আরো বেশি উদ্যোগ গ্রহণ করবেন এবং রাজ্যের মানুষ শান্তি সম্প্রীতির মধ্যে দিন যাপন করবেন। এই আশা আকাঙ্ক্ষা রেখে সকলকে সংগ্রামী অভিনন্দন জানিয়ে আমি আমার আলোচনা শেষ করছি। ইনকিলাব জিন্দাবাদ, বামপন্থী চাকরি ছাত্র। Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru swrapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai Jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok. The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये आपका juice. Hani bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 30 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Kwraksalo Stan Swami no butharmani patimungno twi yaksi bodol sodor bedekni bwkhaktwi Krishnanagar Harish Thakur lamao ongkhorlai bodolni habanogo Birchandra Debbarma Smriti Bhavan o kaisa khadungo panda songchajakha. Kwraksalo Stan Swami no butharmani patimungno twi yaksi bodol sodor bedekni bwkhaktwi Krishnanagar Harish Thakur lamao tongnai bodolni habanok Birchandra Debbarma Smriti Bhavan o kaisa khadung panda songchajakha. Pandao phaimanjakha AIYF, AIS ni adongrok. Asolo tangphang Milon Boidyo sakha, Bharat hakotro 2014 bisio BJP haphang phaimani simi ulni simino tongkosong lukurokni manthai sokthani bagwi choba khainai khorang tisanairokno khe hani hamkraio kebengnai hinwi kok silchawi rio hinwi. Omo hai kheno kwbangma sinai nuknai uansuk kwrwngrokno butharkha. Laithangnai talsa romwi Father Stan Swami no alongo tonijakmani aboni ulo July talni 5 salmario bono butharkha hinwi kok silchakha. আমরা লক্ষ্য করেছি, 2014 সালে যখন বিজেপি নেতৃত্বাধীন এনডিএ সরকার গঠিত হয়, তখন থেকেই যারা অন্যায়ের বিরুদ্ধে প্রতিবাদ করে, তাদেরকে দেশদ্রোহী বলে আখ্যা দিয়েছে এবং ইতিমধ্যে অনেক বুদ্ধিজীবী, সমাজকর্মীদের খুন করা হয়েছে। এর মধ্যে আমরা লক্ষ্য করেছি, গতকাল আমাদের যে ফাদার স্ট্যান স্বামী, ওনাকে ফ্যাসিস্ট রাষ্ট্রশক্তির প্রত্যক্ষ মদতে হত্যা করা হয়েছে। গত 8 মাস ধরে ওনাকে জেলের মধ্যে বন্দি অবস্থায় রাখা হয়েছে। আমরা দেখেছি, গত অক্টোবর মাসে 2020 সালে ওনাকে মাওবাদী তকমা দিয়ে জেলে ঢুকানো হয়েছে। ফাদার স্ট্যান স্বামী দীর্ঘদিন ধরে আদিবাসী এবং উপজাতি এবং অন্যান্য নিপীড়িত মানুষের জন্য খেটে গেছেন। ওনাকে হত্যা করে প্রত্যক্ষভাবে দেখা গেছে যে আরেকটি রাষ্ট্রদ্রোহিতার এবং আরেকটি ফ্যাসিস্ট রাষ্ট্রশক্তি তারা পরিচয় দিয়েছে। এর বিরুদ্ধে সিপিআই সদর বিভাগ এবং আমাদের ছাত্র যুব তীব্র নিন্দা জানাচ্ছে এবং যারা জেলে বন্দী আছে তাদেরকে নিঃশর্তে মুক্তি দেওয়ার জন্য সিপিআই সদর বিভাগ এবং আমাদের পার্টির ছাত্র যুব তাদের কাছে দাবি জানাচ্ছে। ইতিমধ্যে আমরা লক্ষ্য করেছি, আগরতলাতে যে একটা ফ্যাসিস্ট শক্তি সরকার গঠিত হয়েছে ত্রিপুরাতে, সেই সরকারের মদতে দীর্ঘদিনের ইতিহাসের শহীদ মিনার পোস্ট অফিস চৌমুহনীতে ওকে ভেঙে দেওয়া হয়েছে। এর আগে আমরা লক্ষ্য করেছি, এখানে যে একটা যুদ্ধের কামান বিমান ছিল, তা সরিয়ে দেওয়া হয়েছে। ওরা ইতিহাসকে মানে না এবং 71-এর যে মুক্তিযুদ্ধ, সেই ইতিহাসকে ভুলে গিয়ে মানুষের মনকে সেই থেকে দূরে রাখার জন্য, ইতিহাসকে বিকৃত করার জন্য তারা এই কাজ করে যাচ্ছে। এর বিরুদ্ধে সিপিআই সদর বিভাগ এবং সিপিআই ছাত্র সংগঠন, যুব সংগঠন তীব্র প্রতিবাদ, ধিক্কার জানাচ্ছে। আপনার নাম? মিলন বৈদ্য, সিপিআই সদর বিভাগীয় সম্পাদক। Kwrwngsalo Agartala Krishnanagar BJP habanogo Doctor Shyama Prasad Mukherjee bisi phil 70 achaima sal palaijakha. Kwrwngsalo Agartala Krishnanagar BJP habanogo Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni bisi phil 70 achaima sal palaijakha. Oro manjakha BJP ni kasko Doctor Manik Saha no khobwi kubunrok. Doctor Shyama Prasad Mukherjee ni mangpili o khum bogwi bono khulumkha BJP ni kasko Doctor Manik Saha. Yagulo Shyama Prasad Mukherjee ni langmani kothomano twi koktwma thumnani sakha. Bo achaima sal Bharat ha gwnangwi palaijakma hai Tripura hachal chikon sao bo borom rimani bisingtwi palaijagwi tongo. Doctor Shyama Prasad Mukherjee BJP bodolno jetwi khe songchakha abo bai bono pogwi thangnani kokya. Lai thangnai June talni 23 salmari wngkha bo thwimani sal, o salo bo palaijagwi tongo. Tini khe bo achaima sal palaijakha. Tini bo achaima sal palaimani rwgwi boni langmani kothomano twi BJP ni kasko Doctor Manik Saha koktwma thumnani sai khwnarikha. জনসংঘের প্রতিষ্ঠাতা ভারত কিশোরী ডক্টর শ্যামাপ্রসাদ মুখার্জির আজকে 120তম জন্মদিন। সারা ভারতবর্ষে ভারতীয় জনতা পার্টির কেন্দ্রীয় স্তর থেকে আরম্ভ করে বুথ স্তর পর্যন্ত সর্বত্র আজকের এই দিনটি পালিত হচ্ছে। তো জন্মদিন তো আমরা পালন করি, তার সাথে সাথে ওনার যে জীবন সম্পর্কে জানা, উনি যে মার্গদর্শন আমাদের দিয়েছেন, তাকে আমরা এগিয়ে নিয়ে যাওয়া, এইসব বিষয়ে আজকের এই জন্মদিন যে আমরা পালন করছি, আমাদের স্টেটেও আমরা পালন করছি এবং বুথ স্তর পর্যন্ত সেটা পালন করছি। মেইন উদ্দেশ্য হচ্ছে ওনার যে মার্গদর্শন, ফিলোসফি এবং দেশের জন্য উনি যেসব কাজ করে গেছেন, দেশমাতৃকার সেবায় নিঃস্বার্থভাবে যেভাবে কাজ করেছেন, সেইগুলো সম্পর্কে আজকে আলোচনা হবে। এবং আজকে ওনার এই জন্মদিন উৎসাহের সাথে সমস্ত ত্রিপুরাতে পালিত হচ্ছে। আমি এর আগেও আপনাদের বলেছি যে আমাদের 23শে জুন ওনার বলিদান দিবস ছিল এবং আজকে হচ্ছে ওনার জন্মদিন। তো এই যে এক পক্ষকাল, সেই এক পক্ষকালের আমাদের অনেকগুলো কার্যক্রম কেন্দ্রের নির্দেশে আমরা নিয়েছিলাম, সেগুলো আমরা বলেছি যে সেবাই সংগঠন। তো সংগঠন রাজনীতি আমরা সবাই করি, কিন্তু ভারতীয় জনতা পার্টির রাজনীতি একটু অদ্ভুত ধরনের। সামাজিক কাজকর্মের মাধ্যমেই সাধারণত মানুষের সেবায় এই সংগঠন থাকে, এর জন্যই বলছি সেবাই সংগঠন। বিভিন্ন জায়গায় আমাদের বিভিন্ন যে শাখা সংগঠন আছে, মোর্চা থেকে আরম্ভ করে ডিপার্টমেন্ট সেল, তারপরে আপনাদের সেল এবং ডিপার্টমেন্ট আছে, আমাদের মণ্ডল আছে, বুথ আছে, আমাদের শক্তি কেন্দ্র আছে, সর্বত্র আমাদের যখনই কোনো আমরা কেন্দ্রের থেকে নির্দেশ আসে এবং আমরাও সেই নির্দেশ দিই, সেইভাবে পালিত হচ্ছে। সেবাই সংগঠনের মাধ্যমে আমরা বিভিন্ন জায়গায় হেলথ ক্যাম্প করেছি, বিভিন্ন জায়গায় আমাদের ভ্যাকসিনেশন প্রোগ্রাম যে ত্রিপুরা সরকার নিয়েছে, ভারত সরকার, মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নিয়েছেন, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী নিয়েছেন, সেইগুলো আমরা ত্বরান্বিত করেছি এবং আপনারা জানেন যে first dose 98% already dose আমরা ভ্যাকসিনেশন আমরা ত্রিপুরার সারা ভারতবর্ষের মধ্যে একদম প্রথম স্থান আমরা নিয়ে এসেছি। অলরেডি প্রচুর পরিমাণে আমাদের যারা ত্রিপুরাতে যারা 45-এর ঊর্ধ্বে, সেইগুলো প্রায় 92%-এর উপরে এখন চলে এসছে। 18 থেকে 44 ইয়ার্সে সেই ভ্যাকসিনেশনও আমাদের প্রায় যে আকাঙ্ক্ষিত যে আমাদের টার্গেট ছিল, সেটাও প্রায় ফুলফিলের পথে। মানে, ভারতীয় জনতা পার্টি যখনই এই মানুষের সাথে থাকার যে, মানে, আমাদের যে aims and objective, সেটা কিন্তু আমরা এই আজকে এই পক্ষকালের মধ্যে আবার দেখিয়েছি। দ্বিতীয় তরঙ্গের মধ্যে আমরা দেখিয়েছি। এই করোনা প্রথম তরঙ্গে তো আমরা দেখিয়েছি, দ্বিতীয় তরঙ্গে তো আমরা দেখিয়েছি। তো এই সুবাদে ওনার জন্মদিন আজকে অতি উৎসাহের সাথে আমরা পালন করছি সর্বত্র। ওনার জীবন দর্শন, ওনার সাহিত্য, ওনার যেসব চিন্তাধারা, এগুলো নিয়ে আজকে আলোচনা। Kwrwngsao kwtham TWF Block Committee khajakha Dasda Bagbasao. Kwrwngsao no kwtham TWF Block Committee khajakha Dasda Bagbasao. Kurti Dadamla Constituency, Juboraj Nagar Constituency tei Panisagar Constituency manjakha EM Baba Ranjan Reang khobwi manjakha amchaini Tipra Mothani adong adongjukrok. Kokna thani EM Baba Ranjan Reang saka, Bubagrani dagimung bai bwrwi bodol khajaka, bwrwirokni phan teibo kwrak khainani bagwino block committee khajagwi tongo. Kami kami o bwsa bwtwirokni naikini kaham, lamchani yakni kati rwmung tei kami kamini simi nok nogo bwrwi bwsarok twi dul twi dopha hodobo bwrwi bwsarokno kaham khe twi dul manai hwnwi kok kwcharkha EM Baba Ranjan Reang. ওর বাড়িতে গিয়া প্রোটেক্ট করবা, গিয়া ওয়ার্নিং দিবা, এখানে থাকতে পারবে না, তুমি ড্রাগস খাইলে এখানে থাকতে পারবে না, আমরা গ্রাম থেকে আপনাকে সরাইয়া দিতে লাগবো। কি করতে চায়? তারপরে রাস্তাঘাটে জামাই টাকা খুঁজে, কিসের জন্য আমি দেখবো ওকে? কিসের জন্য আমি টাকা দেব? যদি সংসার দেখে, যদি হেও যদি কাজ করে, একসঙ্গে কাজ করলে তো আমি দেব, কিন্তু এরকম আমি কাজ করবো, হে তাস খেলবো, আমি কেন টাকা দিব? টাকা দেব না। সবাই আপনারা মিলিয়া ওকে অ্যাটাক করবা, ভাঙবে, সারা রাত ভাঙবে রাখবে, নাইলে আপনার সন্তানগুলা মানুষ হবে না। সবাইকে ধন্যবাদ, নমস্কার। Chini bwkhao chwng chuwi bwnai nango, thinango bai pairiya mani samungo thinangya wngmani pandao ang tei oha kabang chwng se. Hinkhe to o chini je kau sanma ang riphinai EM from nang Baba Ranjan no to o chwngno kau sanma rimani pandao kabo phio. নমস্কার। আপনারা সবাই এই গরমের সময়ে বিভিন্ন এলাকা থেকে, দূর দূরান্ত থেকে আজকের এই প্রোগ্রামে অ্যাটেন্ড করার জন্য উপস্থিত হয়েছেন। বিশেষ করে আজকে আমাদের উমা বদল মহিলারা সংগঠন এই দামছড়া নোয়াগাম গঠন করা হবে। তো আমরা সবাই Chini bwrwi rokni wngthok bisingo, chini observer rok bisingo kok khnalaiha. Kok kaham rok nangni bwskango sai khnariha. Khe chini Joichongda Halam bongphono kok kaham nangno sakhnariha. Je chini Tipra Motha Maharajni netritwo o chwng tao bwrwi rok no tre shoktisali khenai pandao Maharaj je brangno dagi tibiha, abono tinio chwng soklung khenai pandao chini observer rok chini logeo tongo. Brang rogo committee khathoi khwinanai, abo committee rok chini para para elaka o chwng samung ma tanglainai. Aboni khe chini bobisot bai chwng samung ma tangnai, chini bwsa rokni, chini generation, next generation rokni bai, chini somaj ni bai, chini han bai. Arbo maisong nouksingkhoni hoiteo baireni samungo pho bwrwirokni obodan chwng sai paiya. Ebong bwrwirok thio tre abdima skill tongo. Je brang je kuno samungno pho soijjo dojjo khe samung tangmaio. Jrom soima tongo, khalauma tongo, ebong brang thio secrecy pho kisuta le tongo. Bo elakani joto bwrwirok tinio nangno nukye ang tre phaimaiye ma tongo. Nrao joto khaba chaye chini Maharaj no hamyakmo bai tini bo satung tong tongmon somoio, basu tongphlamoni somoirogo nrao chwngno chwng bai pal khe phaiye rogo achuk tongphaimo. Chwng asa kheo chini Maharaj ni phain tre baroknai, Maharaj ni chwngmo chwng pura khe sokmainai. Aro bo ye chini Maharaj ni nahimono chwng pura kheni thangthio. Chini thio onek kisu bada phainai. Chini samungo, chini hingmungo bangma somoisa phaimaio. Bibinno party ni, bibinno songothon ni policy hamyama bai chini sakao nosto kherma bibinno sorojontro wng phainai. Topho chwng abono gona kheye, abono response riyaye. Bagwi nrao phono tini oro phailaiha. Bari khe khakchangwi ma tongo. Nrao aswk khe chini Maharaj no hamyakmi. Bo hamyakmo nang. Chwng chini dol ni bsingyo indiscipline wngya ye, discipline ni maidhyome o keha guideline ni onujayi o chwng samung ma tanglainai. Kla rokni songothon pho wngtho, YTF pho wngtho, Young Tipra Association, jeta juaing rokni songothon, brangni dol pho wngtho, TWF, Tipra Women Federation, bwrwi rokni wngtho, brangni songothon pho wngtho, chwng joto bahala khe samung ma tanglainai. Dol ni bisingo bibinno resaresi sabi laiba, tre kehano hamya saye, tre kehano kakhai ni naiye, dol no durbol khenema tongnai. Maidhyamo chwng discipline no ma tibinai. Khe chini Tipra Mothani je Supremo chini Maharaj, bong tao chini bai onek onek samung kaham tang tongo. Chwng joto sio, bini samung rokno chwng joto nugwi tongo. Lai thangnai lockdown period rogo bong onek chini borok rokno machaya manwngya thang tongnai rokno bong mairok rok bangsa. Lockdown period o onek somosya wngye machaya manwngya khe kam dukri khe phatharo kam tangwi thangnai rok chini Tiprasa rok. Buke tongphuru rogo bong onek rangno bini rang bai khe ticket rok tang. Aboni khe bong bini samungno raisa monjio aste aste tini o borok rok chaliya. Aro e chwng sisa, siyanai phano naha. Chini Maharaj ma bai chwngno thansa, thansa wngdi, thansa wngdi hinwi je bar bar bo chini sa. Chwng bwskango pho chwng samung tangthakma chini tangmani daitto, chini jotoni jani jani chini responsible abo chwng tongo, abo ma khelainai. Hospital rogo, hwnkhe bazar rok saphai khelaiye, aboni khe chwng sara Tripura rajyo o chini je Tiprasa rok tongma area o chwng onek onek samung kaham tang tongo, aborokno chwng continue ma khenai bwskango. Abo chini bisingo khalaiyama, sasulaima, aboni ma chayamano chwng khuiye, chini bisingo khalaimo, asalaimo, ebong bra onek upokar ma. Kok khaksa ma bra chwngno. Aro ya aboni maro, lai thanaio tongsaro, chini bru keha ni nok khamo, chini Noagaon haroni bo chini Noagaon rokni committee rok chini Tipra Mothani wngye onek help kheha. Rang bo puisa help kheha, bini nok pura kham tangmano ta khe tangya. Brani contribution, brani nangkukmo, abono bagra khub khusi wngha, sudu bo khusi wngha, abo ya. Chwng somajo keha borokni bipodno chwng nangkukmaimon baye bono bini bipodno chwng uddar khemaimon baye chwng phano khusi khe khakchangma tongo. Bo se chini adorsho, bo se chini naihikma, chini thansa wngnani keha lama chwngno phunukmo chini Maharaj bai. Aro bai bongni je chwngno bai khlaiye, chwngno bodei khe samung tangdi, norok bodei khe khedi, bodei ba chwngno bar bar advice kaham bo riye, chwngno tabuk thansa o twibi ha. Aroni chini bubagrano ang bahut bahut dhonnobad ma khaio, khakchangma ma rio. Chini Tiprasa rok bai le bini khoye le keha bo mpha kaham kwrwi. Chini bai mpha kaham ta osbo. Chini bai bo hani Tiprasa rokni mpha kaham sbo ta o. Chini bubagra chukse. Chwng onnaino political party ni leaders rokno chwng naina. Brang chwngno kaham khe twi thiye, kaham khe guide khe twi maya. Tabuk khe kaitam sanmung twi lamao ongkhorkha khorok 173 rwngphwrwngnairok. Tabuk khe kaitam sanmung twi lamao ongkhorlaijak khorok 173 rwngphwrwngnairok kwrak salo kainwichi bwkha hasteo borokni samung bwtangno twi khadumung phunuklaikha. Tini phungo Mothani bwkhaktwi Bishalgarh Gramin Bank ganao khadumung phunuklaikha sebuk thanjarok. Khadumung samung bwtangno twi Mothani adong Sojon Sutrodhor sakha, nangkukmani kaitham sanmungno twi borokni samung bwtang. Sanmungrokni bisingo tongo kok rimano supungnani, khorok 173 rwngphwrwngnaino sebuk twi phirinani. Tabuksa jora khorok sara ba rwngphwrwngnairok thwikha. Jerok thwikha borokni nukhungo khoroksa khe sebuk rinani. Jephru sebuk bai kwrwngjak tongo, aphuru juda juda bank ni loan naharmarok tabuk sebuk thangmani bagwi loan rok sujakya wngwi tongkha. Tabuk bank rok borokno loan sunani bagwi jarogwi tongkha. Omo hai jora haste haphang bank rok bai sarai kwlai borokno jesuk sal jora chai thangnani lama maya sak aswk sal jora twino borokno bank mungsa loan ni bagwi phan ta khlai santhung. Jesuk sal jora chai thangnani lama maya sak aswk sal jora twino bank rok mungsa loan ni bagwi phan khlai ta santhung. O kaitham sanmungno twino tinini borokni samung bwtang. আমরা তিন দফা দাবি নিয়ে মূলত আজকের এই কর্মসূচি। প্রথমত হচ্ছে আমাদের স্থায়ী চাকরির ব্যবস্থা করতে হবে এবং যে সমস্ত 104 জন শিক্ষক শিক্ষিকা প্রয়াত হয়েছেন তাদের মৃত পরিবারে একজনকে die in earnest প্রকল্পে চাকরি প্রদান করতে হবে এবং ইএমআই, ব্যাংকের যে ঋণ সুদ সমেত তা আপাতত স্থগিত রাখতে হবে। আর আমরা 15 জন সহযোদ্ধা, ছবি আপনারা দেখতে পাচ্ছেন, আমরা শ্রদ্ধাঞ্জলি স্মরণ সভায় আজকে আমরা মিলিত হয়েছি। মূলত আমাদের এই কর্মসূচি। আজকে আমরা আমাদের 10,323-এ যে সময় এই পর্যন্ত আমরা 104 জন শিক্ষককে হারিয়েছি, তাদের স্মৃতির উদ্দেশ্যে আজকে আমরা শ্রদ্ধাঞ্জলি এখানে পালন করছি। আমরা চাই এই সমস্ত মৃত পরিবারকে একজন ডাই ইন আর্নেস্টে চাকরি দেওয়া হোক এবং আমাদের যে সমস্ত সরকার যে আমাদের কথা দিয়েছিল যে তাদের প্রতিশ্রুতি মতো আমাদের সব প্রত্যেক পরিবারকে আবার চাকরির ব্যবস্থা করা হোক এবং আমাদের পরিবারগুলি এখন অসহায় অবস্থার মধ্যে দিয়ে দিন গুজরান করছে। এই অবস্থা উত্তরণের জন্য আমরা সরকারের কাছে জোরালো কণ্ঠে দাবি জানাচ্ছি অতি দ্রুত যাতে আমাদের সমস্যার সমাধান করা হয়। সরকারের ভুলের কারণে আমাদের চাকরি গেছে, আমরা কোনো বুঝি না, এই সরকার, এই সরকার আমরা বুঝি না, আমরা অনলি বুঝি সরকার। তাই সরকার ভুল, সরকারকে শুধরাতে হবে এবং সেই অনুসারে আমাদের পরিবারকে চাকরির ব্যবস্থা করতে হবে। হ্যাঁ, এই জন্য আমরা আজকে আমাদের এখানে অবস্থান পালন করছি এবং ব্যাংক কর্তৃপক্ষকে আমাদের যতক্ষণ দিন বিকল্প চাকরির ব্যবস্থা না হয় ততদিন পর্যন্ত ইএমআই সহ সুদ সহ মকুব রাখতে হবে। Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru swrapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwng swrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये आपका juice. Haini bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 30 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Beremni committee khokchangni panda songchajakha. Tipra Motha Dhalai district ni bwkhaktwi Karamchara o manjakha Dhalai Hangkor Zonal Tipra Mothani chairman Paritosh Debbarma. Hangkor beremni committee kokchalmung panda songchakha Tipra Motha Dhalai district ni bwkhaktwi Karamchara o manjakha Dhalai Hangkor Zonal Tipra Mothani chairman Paritosh Debbarma. Koknathani chairman Paritosh Debbarma sakha, sakno hamjaktwi hoda dophano hamjakdi. Bubagrani thansani naharmungno thansani mario phainani bagwi lukurokno kok kwcharkha. Tini chwng haiya khe chai bai jak bai lengwi ma tongo. Miya o swkango Takarjala miya Kalyanpur ang bai tongo, observer chongjak Kalyanpurni tei miya 9ta 10ta baji hwnkhe norok abo yagulo norokno bo post o bahai khe rwnani aboni bagwi tension. Ang tamo post nanani aboni bagwi ang tension khlai. Norokni thani bo ang kok kwcharnai. Norok bo sakni sai dophani bagwi uansukdi. Tinini simi norok kunu na kunu mungsa mungsa manwi phano sakni bagwi uansukyawi dophani bagwi, kamini bagwi, area ni bagwi se ma uansuknai. Nwng buini bagwi uansukdi, nono nini saka tongnai nini bagwi uansuknai. A kok norok poito chalaijak. Tai dolo kaisa tini kok belai kheno kwchangma muchungo. Chini bisingo kebo hinlai, o Hollywood ni dol, o Rakesh Tripura ni dol, o Paritosh ni dol, o Sunil ni dol, ahai phano hinlainai. Please, o jaga o, obo hai, obo hai ni dol hinwi kwrwi. Chwng dol samni dol, chwng Tipra dophani thansani bodol. Chwng chini Maharaj Sri Sri Pradyut Kishore Debbarmani naharmung thansani dol. Chwng Greater Tipraland sanwi tubunaini dol hinwi se chwng ma uansuknai. Kubuni jaga jesa phano wngwi tongthok, chwng abo naina kok kwrwi. Groupism, please, nongni thani ang khulumung. Groupism rok thangwi bai jani. Ang je borokno je jagao mililai songwi rok borok jorao kaham, jorao hamya nuknai borokni tamo khe chwng abono gosilai nanawi chwng tini bo president man thangkha, bo secretary man thangkha, ma bai o ha sakani khe buru hao ta gawi khe kai nang na. Oro norok tongnai le nwng bai ang chwng gwdalwi bo samung tangnai le. Hai da, tai je kok mannai rokni thani bo ang tini request tongnai. Tini ang president, vice president, secretary mankha hinwi tungsugwi tongkha hwnkhe tini ya. Nwng kotor wngkha hwnkhe nwng teibo se kotor wngwi tini. Buji na ble? Sayani ba abono khe borok bole borok sini khai. Luke jare borok bole borok sini khai. Ang bagwi sakno nwng kotor wngwi uansukha khe nwng kotor se wngwi. Jodi boro hote chao, prothome suro ho. Chwng abo se ma uansuklainai. Ang neta wngkha hwnwi ang active nai phano tabuk. Chini borok baksa baksa abo hai neta wngkha haino demand. Ei, rw, rw. Nukuna tongo abo hai. Chwng a tongmungno ma khibinai. Tamni hwnkhe uansukgo se muya tongno suda tongo. Bo torok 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 wngwi thangwi logwi thangna khe kaisa hai mamo. Aboni bagwi chwngbo a uani theke bo chwng swrwngmung ma nanai. Chwng jeswk kuchugo kanai, aswkno chwng khorok komwi ma tongnai. Tai nongthani o ang kaisa kok uansukha jorao bwkha bithigwi thango. O dophani bagwi o bubagrani. Tabuk sengchalani bagwi aswkno, ulni bagwi naitongdi Chayagwi Swrangchati Kokborok Koktwma TV channel.